الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة الرسول لعلكم ترحمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sining tomalebbikki yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada laoni mai pada pannessai nenniya pallahirengngi tanra asukkuruketta mappoji lao ri sesi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Puang maraja akkamase na maserro pamasei. Puang iya weddingnge risompa ri lalenna atuo-tuongeng linota. Puang iya mawerekki apa yang kita butuhkan ri lebo'na iyewe lino. Nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala lao pada rikkeng maneng, semuanya berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro sining tomalebbikki hadir, sebagai tanda syukur, sebagai ucapan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka laloki pakkegunai nikmat, engka laloki pakkegunai pappedalle iya nawerekki Puang Allahu Ta'ala untuk senantiasa massompa lao ri alena. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, nekia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pura narampe dalam satu hadis. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fiha katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Napodakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fiha katsirun minan nas." Dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia. Engka dua pappenyameng, engka dua papperena Puang Allahu Ta'ala. Naseng Nabitta, maderri nallupaiwi rekkuero rupa tauwe. Nikmat yang dimaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sihhatu wal faragh. Iyanaritu nikmat kesehatan nennia nikmat waktu yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia, kata Rasulullah. Orang bisa merasakan nikmatnya kesehatan. Orang bisa merasakan nyamanna narekko to madising, narekko engkaki malasa. Orang bisa merasakan pentingnya kesehatan ketika ia terbaring di rumah sakit. Ipakedo pa nakedo. Ipalengeng pa ipalengeng. Orang bisa merasakan nikmatnya kesehatan narekko engkaki rekkuero malasa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga makkeda riolota ri lalenna siddi adanna makkedae, piarai lekkuero lo anro alemu. Ri to engkana aja muanre, aja muinung iya weddingnge makkasolang lo ri tubuhmu. Iyaro adanna toriolota singkat dan jelas, makkeda, ai, piarai lekkuero lanro alemu, peliharalah tubuh kita. Peliharalah jasmani dan rohani kita. Pole ri anre ri inung iya weddingnge makkasolang lao ri tubuh. Aga weddingnge makkasolang lao ri sininna lanro aleta, aja rekkuero narianre. Inungeng iya weddingnge makkasolang ri tubutta, aja nariinung. Nasaba narekko ipegau'i rekkuero, wedding ripuada makkedae engkaki mattungke solangi rekkuero lanro aleta. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, as-sihhatu wal faragh. Kemudian nikmat waktu juga sering dilupakan oleh manusia. Ri lalenna Akorang malebbi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maega rekkero adanna Puang Allahu Ta'ala bersumpah dengan waktu. Wal laili wasyamsi wal fajr, dan lain sebagainya. Aga hikmah, aga wedding hikmah riala Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah dengan waktu, makkeda iyaro wattue kebahagiaan, asalamakeng idi rupa tauwe tergantung pekkogi carata pakkeguna iya wattue sibawa madeceng. Narekko macinnaki kalkulasi, iyaro wattue siang dan malam 24 janna. Narekko macinnaki rekeng ero 24 jang, siaga rekkoero iya menne, siaga rekkoero jang ipake massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Siaga rekkoero wettutta beribadah. Siaga wettutta rekkoero passuju'i ulutta mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka adanna biasa, pepatah mengatakan bahwa jangan mencari waktu luang untuk beribadah. Nekia luangkan waktu untuk beribadah. Aja musappa wettu kosong massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Nekia luangkan waktu untuk beribadah. Passui rekkoero wettutta massompa lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba iyaro onrongengnge ri lebo'na iye lino, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Biasa muncul di dalam pikiran. Biasa makkedaki, ya, iwenni mona juma, majjumati to baja. Onnangngi wenni baja, de naseddi wenni si, itu perputaran waktu. Nekia ada empat pertanyaan yang merupakan hakikat daripada kehidupan. Engka eppa pakkutana iya wajib ribali sibawa madeceng. Ada empat pertanyaan yang merupakan hakikat daripada kehidupan. Narekko engkaki bali sibawa madeceng, makkeda engkaki lolongeng asalamakeng lino nennia asalamakeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan yang pertama, iya waji'e ribali sibawa madeceng, iyanaritu apa tujuan manusia diciptakan oleh Allah. Yang kedua, apa tujuan hidup? Yang ketiga, apa sesungguhnya tujuan sesudah hidup? Kemudian yang keempat, iyanaritu apa sebenarnya tempat tujuan kita tuwo ri lebo'na iya lino. Itulah empat pertanyaan yang merupakan hakikat daripada kehidupan. Yang pertama, apa sebenarnya tujuan manusia diciptakan oleh Allah? Maega adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, tujuan manusia diciptakan salah satunya adalah untuk beribadah kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membutuhkan salat. Namo de nassempajang siddi lino rupa tau, de'to naberubah rekkuero araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna makkedae, "Ya ibadi, e sininna atakku, bennengngi naseng iyaro rupa tauwe nenniya jingnge. Mappammulai pammulang lettu paccappureng, semuanya bertakwa kepada saya dengan sebenar-benarnya takwa. De'to natarenre rekkuero kekuasaan saya," kata Allah. Napatterru adanna Puang Allah Ta'ala, bennengngi naseng iyaro rupa tauwe nenniya jingnge mappammulai pammulang lettu paccappureng, semuanya durhaka kepada saya, madoraka manengngi rekkuero. Manusia pertama sampai terakhir, begitu juga jin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, de'to rekkuero berkurang kekuasaan saya ri lebo'na iye lino. Makkeda iyaro sempajatta, iyaro puasata, iyaro abbaca Akoratta, iyaro assalawa'ta, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membutuhkan. Nekia siapa yang membutuhkan semua itu? Iyanaritu idi mato. Ya, kita matti membutuhkan appalanna rekkuero sempajatta. Kita yang membutuhkan pahala daripada puasa, kita yang membutuhkan pahala abbaca Akoratta dan lain sebagainya. Kemudian yang kedua, apa tujuan hidup? Aga tujuatta tuwo ri lebo'na iye linoe? De' laing sangadinna maeloki bahagia. De' laing sangadinna maeloki lolongeng riasengnge fid dunya hasanah, kebahagiaan ri lebo'na iye linoe. Narekko macinnaki bahagia, iyanaritu engkaki simata sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye linoe. Narekko macinnaki bahagia, kuncinya adalah sabar dan syukur. Sabbaraki narekko nakennaki paccoba. Isukkuruki narekko nakennaki pappenyameng. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kemudian yang ketiga, apa tujuan sesudah hidup? Nasaba iyaro atuongengnge ri lebo'na iye lino, uppanna narapi acconna iya napattentui Puang Allah Ta'ala, mau tidak mau, rela atau tidak rela, pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Narimakkuannanaro, apa tujuan sesudah hidup? De' laing sangadinna macinnaki rekkuero makkegunangngi, macinnaki rekkuero makkegunangngi appalatta pakkasiwiatta ri wettu tuwoki ri lebo'na iye linoe. Nasaba narampe gurutta makkedae, iyaro alam kubur merupakan awal daripada kenikmatan, kebahagiaan dan kesengsaraan. Uppanna-uppanna engkaki salama ri dunia kuburu, makkeda engkaki salama, masalama lettu ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Upana-upana engkaki rikuero kita mendapatkan azab. Nolongki pappecallana Puang Allah Ta'ala ri lalenna kiburu makkeda engka rikuero. Ya, nawalaki Puang Allah Ta'ala, nawalaki rikuero ampe kodota wettunna tubuki ri lebo'na iye lino. Kemudian yang terakhir, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Pertanyaan yang keempat, apa tujuan, apa tempat tujuan sesungguhnya kita hidup di dunia ini? Makkeda iyaro tempat tujuan kita adalah macinnaki lisu memang ri onrotta, ri onrong mammulangetta idi rupa tauwe. Iyaro onrong mammulangetta idi rupa tauwe, kita ketahui bersama bahwa Nabi Adam alaihissalam berasal dari surga. Kemudian dia diturunkan ke bumi, kemudian kembali ke surga. Makkotoparo idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuan, tempat tujuan sesungguhnya macinnaki lisu memang ri onrong mammulangetta, iyanaritu surugana Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana engkaki salama menuju ri surugana Puang Allah Ta'ala. De' laing sangadinna pegauki ibadah dengan niat yang ikhlas, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. De'gaga riakkatai sangadinna rionami Puang Allah Ta'ala risappa, insyaallah engkaki rekkoero lisu memang ri onrong mammulangetta idi rupa tauwe, iyanaritu surugana Puang Allah Ta'ala. Barakallahu fil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim.